Гьанже гъоб хӀукуматалъулги колхозалъулги гьадин цо хӀалал гьечӀо ккаржайчи. Гьезда суал буго. ХӀукуматалъулги жо бецӀизе ккола халкъалъе, лъазе ккола гьеб жо. Капурчиясул жо бецӀизе ккола. Нилъ руго гьабсагӀат капурзабигун, нилъее лъазе ккола, имам Раббанияс, къаддасаллагьу сиррагьу, абулеб буго, щивав гӀакъил чиясда лъазе кколила, жив кив вугевали, жив сверухъ щал вугевали. Жиндир кигӀансеб гуч бугеб, жиндир щиб бажарулайли, щиб бажарул, щиб бажаруларо, гьал лъазе кколел щивав чиясда. Нилъее лъазе ккола нилъ ругеб бакӀ. Нилъ руго Дагъистанда. Нилъ руго Россиялъул закон гъоркь. Нилъ руго нилъер исламияб динги, нилъер исламияб дин гурел чагӀиго жорогъораб бакӀалда. Гьаниб цинги рекъел буго. Бусурбабиги бусурбаб гурел чагӀи рекъел буго. Рекъел бугеб цинги дов чиясул щибниги рокьен гӀажу лъез босула. Босун буго чиясул нахъ лъаз ккола. Чара гьечӀо. Гьеб батлъи кутакалда цӀакъ лъаз ккола. Гьеб лъаз ккола.